Uachtarán mai, caithfidh sé bheith duine páirceantacht an-mhaith agus deas gailgaireach, mar caithfidh sé fáil raidh le cinstáte agus an gcrath phobal. Seasamh an Uachtarán ag bhfuair poblach na hÉireann nuair a taonn sí thar lár nó nuair a thagann daoine isteach san tír chun sí fácht a rumpú. Cóide, cointeach, cliste agus just duine das. I think a good president is someone who's brave and honest and a good person and who basically does the right thing and not the easy thing. Feidhmeanna a chosint agus chun de mar ambassador éireannach go dtí tír eile. A good president would be a person that is able to respond quickly to the needs of the people, and that a president should have a vision in the future for the country and its people. Tá Uachtarán na hÉireann ina cónaí an seo, in áras an Uachtarán I barc an Ionisce. Muir bheith gile ísa Uachtarán sagan. Feidhmeanna bhunreacht na hÉireann, tá dúgus orm a bheith cinnte go bhfuil baclí nua slán de réir an bhunreachta agus mar Freedom Ambassador tá dúgus orm fástaithe le spirit na tíre agus ceannasaíocht a thabhairt dom a chomhairle. I dús spóir chuann sí fáilteamh na ceannairí stáite a tagann go dtí an tír seo, agus ina haanta sin an taisníonn sí go dtí tíre eile. Agus rud antábhaach é sin don tír féin a gcóir cuasaí Acmhainn agus rudí mar sin. Ceapan go bhfuil sé antábhachta don Uachtarán dul thar lear agus bhuailú leis na cionstáte de na tíorthaí eile agus obair maiid a dhéanamh leis na tíorthaí a tagann le chéile. Bhí luchar orm a gcónaí fáilte a chur rih grúpaí de Gcuine óga ag áras na Uachtarán, agus na deacreachtaí an mbeadh sin an leicleo sa lá tá nniuán a chur faoi habaidil. Sé Uachtarán na hÉireann an príomh-hÉireannach seagan, céimhneoir ar mbunreachta, agus ambassador seagan maidir le cuasaí idirnáisiúnta de. Uachtar Uachtarán agsúil a bhí ar an gise. Dúglas de híide an céad duine acu or nóí ní ag trochócht. In dhé sin, Seantío Ceallaigh ní ag carcaigh, Éimeann de Valera ní ag chuiganí, Erskine Childers ní ag 73, Carol O'Jallig ní ag 74, Padraig O'Hilgra ní ag 76, Moira Vic Robin ní ag 90, Moira Vic Gile Isa ní ag 97. Is áras an Uachtarán áitriamh Uachtarán na hÉireann. Ón áras seo, tugann sí tacaíocht don chuid is fearr dar nuachas, chuireann sí cuasaí saorántachta chun cinn, téann sí thar lear le bualadh leis an díospóra éireannach, agus é taca a thabhairt dóibh, agus is a bhus fosta a shíníonn sí dlíthe na tíre. Well, tá áras an Uachtarán mar cheann na tíchas áil in éireann. Tá sé sitse grílár farc an Ionisce le 1700 acra de chrinn agus de talamh fearúil thart air. Tá sú in Eolaíochta agus ascail Chesterfield a híanaan ó lár na carthach go dtí na bróghailte. Buineann muintir bhaile lia an usage as an farc agus imritir mór an sport an
Labra Grenia bíon an dónas a Uachtarán agus is dé sa lár a bhád ón chalam tá an nead súbnas seachan aras na Uachtarán. Tá cumann na fáilte ar an teach héan é geal oscailte le foran den sco atá féal fáilteúil. Tagan na mílte ar cuairt seo agus tá mé cinse go maithíonn siad sin an rud céanna. Teach cónaithe atá an ní irsmalán agus bhí sé forrasta socrú síos an mar teach cónaithe. It's a very nice place to work in. It's very different. Every day is a different day. Agriim se na junior sin agus na lónla sin agus brala an obair seo. Seo tehan Uachtarán agus cinan bhá tehabí níos air sa tíre deach le a gobíon agus an sin le tan te galanta na géirithe galanta. You have to leave a good impression because we work for the president. So you have to reflect yourself. Ba ceachar honor agus privilege go chuine bé le gobar mar háíúir an áras an Uachtarán. Mar ní choile lá agus ní choile chuine i dhéata chará chaime sé blianta a gobar mar háíúir an áras an Uachtarán. Tá fergnah ar fiabhas sa fád agus an gcóirginn an dathúil agus tá gach duine seo go hinnta is fearan obair na fearn go maiith le chéile. Is ga skillan na commerceáidna a bheith agad nuair a bheith tú ag obair an tamar fearr leis an pobal. Agus freisin tá sé comhaid a bheith agad fáinne nuair a bheith tú ag obair leis an handmhíthe. Tá éagsúlacht ag baint leis an post. Bhí min an búla le lán daoine éagsúla. Búlann tú leis an Uachtarán gach lá nóir bhíonn tú an seo agus níl gach duine an é sin ará búlann siad leis le Uachtarán na hÉireann gach lá. Well, tá siad ionach siimplí, tá na caiileachtaí ionach siimplí. Tá siad leagathe síos go soiléir an mionreacht na hÉireann. Níl an ach go gaithí tú bheith I do hÉireannach éireannach os ceann 5 blianas trocadíis. Ach tá bach an fásta sa méidir nach bhfuil cad agat bheith mar Uachtarán agus mar bháil den dáil nó den seanad ag an am céanna agus sinné, tá sé có siimplí le sin. Le hálas chuir ar dheolgáis bhunriachtúil Uachtarán na hÉireann a tháinig muid go dtí áras an Uachtarán. Táid a ggéar fáil amach cén dói a dhéantar dlí de bhile. Dá bhar sin, táid a gola chuir ceiste ar chuine aigen ó bhfuil saneolalas aice ar an scéal seo. Degrá tosaíonn gach bille sa dáil nó sa seanad. Agus nuair a ritheann sé ag an dáil agus nuair a ritheann sé ag an seanad. Tagan an bille dúsa agus is ormsa é a híú. Ach rih é a híú caithí mé bheith cinse go bhfuil gach líú a gach bille sláán de réir mionreacht na hÉireann. Má tá dat arbe agam caithí mé gléach a chur ar an comhairle stát, teach le chéile agus bíon plé agus in dhé an plé sin caithí mé socrú dhéanam an bhfuil an bil sláán de réir mionreacht na hÉireann. Má tá dat fós an chéan an bil go dtí an cuairt Uachtar agus is ar an cuairt sin an socrú dhéanam. Má tá an bil sláán tagann sé ar ais dúsa agus sin an próise sin an ba. Tá sé thar bheith tábhachta go méo an caididirh idir Uachtarán agus rialtas oscailte I gcónaí ar waithe le cinseacht agus sonléire. Tá sé tábhachta fásta go méo teagmhail rialta atarthú, go méo deis acu smuointe agus ólas a rint. Sin mar a bhíon an teagmhail idir mé héan agus an taoiseach. Ibrion muid lábhar live le cinseú gur féidir jab an Uachtarán agus jab an rialtas I dhéanamh chun maith agus is féidir ar son winter na hÉireann.
Ke go mbeadh muid ag obair le chéile, bíonn muid ag gcónaí cinse nach dagan muid salach ar chuairimí a chéile. Tá bunracht an sa léir faoin na chuairimí sin. Mar cheann stáitse tá ról symbolach ag an Uachtarán, agus tá sí thar cuasaí pleitiíochta agus páirtí pleitiíochta agus sin an fá gur chuireann an Uachtarán fáilte roimh na ceann stáitse a hagan anseo. I mo thuireann tá sé an táhairta leis an fálaúil a coinneáil amach as an Oifig an Uachtarán mar tá an Uachtarán mar symbol den tír a lig agus tá dearcú defriúil ag gach daine sa fálaúil. Well, mar Uachtarán na hÉireann tá mé mar ardcheannasaí ar na forsaí cosanta sin róla tá ionntach tábhachta dú agus róla haitníon go móilliam. Dar nói níl bhaimar bethe agam is é lethúil na forsaí cosanta ach tá mé thar a bheith bródúil as tú agus as a gcuid dibre go hÉireathe agus éad ag sethúrú na séachána thar lear. Tá dúgas ar an Uachtarán ó thaobh Oideachta de. sé an Uachtarán príomh-hÉireannach na hÉireann agus déanann sé nó sí Oideachta ar son bhaintear uile na hÉireann sa bhaile agus ar an chuid gríoch. Téim ar na cuairteanna seo thar lear mar a rinne le Uachtarán na thuí Róm chun deach haigh na hÉireann na scatú ar fud na cruinne, chun scéal na hÉireann a insint, chun cardas agus muinteras a bhhanú agus a bhhanú, agus chun ar muochas agus ar mród a churanú de bhaintear na hÉireann na tág sethru a bhádó bhaile. Tá ainm na hÉireann in airde in achan ceann den dón seo, a bhuacha sin don na fir agus na mrá a thuí roinn na missionarí mar hampla na hÉireann atá gobar go Jonach ar san na córa na bháil den na forsaí cosanta atá ag sethru na séachána na hÉireann Uachtarán, na hÉireann Réaltais agus go hÉireathe na Himircí. A buíochas dóibh seo ar fad níl tír ar bith eile ar Halloween dón a bhfuil irid sin cáirde acu atá ganne. Comhairle sin is mise príomh ambassador thar lear a géirí cardas agus teannach chuir na hÉireann na lethú ar fud an dón agus clandón na néal an neartú. Ach ní miste dúin ainm na tíre a cinneal in airde. Tá obair a gceist na sin. Tá dúgas ar an Uachtarán cumá ó thaobh an phobal. Cuidaíonn an Uachtarán linn breistint láidir pobal a chur ar bun in éireann, agus an bhéim ar chomhtháthú sóisialta, ar chóirsaí Oideachais, orthú siúd atá ar imil an phobal agus ar nói ar an éasóg. Is féidir a rad a cinse go bhfuil chuairimí éirithe níos pleisiirthaí ná a chéile, agus is braileom héan an teagháil farsanta. Tá gach ila gréid den fust seo tábhachtach agus ní miste gach ila cheann den na gréithe sin na dhéanamh a gheart. Mar an rud is beag le duine bháin é is mór le duine eile é an rud chéine. Má támuid i géirí duine bratha, fiúntacha, maithe a orbairt chun solcaí a thógalan na lé muid ag tabhairt aird a chéile. Caithfidh muid tosú leis an duine héin agus é sin go luas na scóil blianta. Caithfidh tús maith a bheith daoine óga. Caithfidh muid luchanna cearta a thabhairt dóibh go thóg ina saoil. Iad a bhisnú agus a múnú dóibh chunas duine eile a bhisnú
Mar ba waithlinn héan an focail molta a clinstan Roinn Oideachais agus tucaí sin an dóigh le pobl bra a thugan.